Masuk. Masuk. Mas, iya masuk. Lo mau ngapain ada yang juragan juragan? Gua dudukin di bangku pesalinan. Pelaminan salah mulu. Gua dudukin di bangku pelaminan. Bangkunya gua terbalikin. Gua dudukin di ubin. Ubinya gua gejik. Gua pasungin kamar. Gua ngikut. Buat lu aja lah kamar mayat lah. Kamar mayat ya kalau mau. Oh ya. Iya. Terus mau lu apa? Berantem sama lu. Galak. Habis makan laron kayaknya bocah. Gua sarang tahun lalu. Mau lu apa sekarang? Berantem mau gua? Iya. Gua pengen lihat dulu. Punya permainan. Terus gue pengen liat kali. Yuyu kali. Video aja. Kepala sakit. Ayo gua punya, Bang. Bang gua liatin. Bang kelapa hijau ditusuk belasi, naik perahu lurus jalannya. Banyak jawara yang mati. Nih Bang Alam punya jurusnya. Foto, Bang. Lagi, lagi, Bang. Ganjen banget lu. Bang Cirucuk kampung Sauli, anak pamer ada di dalam gua. Bang ada yang takut berani nanya di sini ada calon mertua. Ah, kalah udah set. Udah hadapin bang. Bang kentang sepikul dibagi tiga. Gua pukul lu jaga. Mati lu.